Силәбе ҡалаһында тыуып үҫеп, бөгөнгө көндә Стәрлетамаҡ районы Талалаевка ауылында ғүмер кисереүсе донъялағы иң ҡәҙерле кешебеҙ Фәнүзә Хөрмәтулла ҡыҙы Ҡолдәүләтованы 60 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Бала сағы Күгәрсен районының Новопокровка ауылында үтә. Уҡып сығып, бар ғүмерен балаларға белем биреүгә бағышлай. Стәрлетамаҡ районының Талалаевка ауылында рус теле һәм әҙәбиәтенән, немец теленән уҡыта. Бөгөнгө көндә хаҡлы ялда. Ғүмер үткән һайын әсәйҙәрҙең бешергән ашы, ҡайнатҡан сәйе танһыҡ, ҡулы тағы ла йылыраҡ, ҡарашы тағы ла яҡтыраҡ, үҙе тағы ла ҡәҙерлерәк була барғанын тоябыҙ. Һағынып, ашҡынып ҡайтабыҙ ғәзиздәребеҙ янына. Һине көтөп торған атай-әсәйең булыуы, эй, оло бәхет, бөтмәҫ ҡыуаныс бит ул. Байрамың менән ҡотлап, йөҙөңдәге йылдар һалған тәрән һырҙарыңдан, эштән һөйәләнгән ҡытыршы ҡулдарыңдан үбеп, мең рәхмәт тибеҙ. Һаулығыңды биреп, балаларыңдың бәхет ҡыуанысына ҡойоноп, беҙҙе, бар донъяны ҡыуандырып, йәшә, йәшә лә йәшә, әсәй. Кешелекле бит һин, изге йәнле, ярҙамсыл һин беҙгә, туғанға. Һинән ғәзиз кеше бармы икән? Беҙ бәхетле тик һин булғанда. Иң изге теләктәр менән әсәйең Фәрҙиә, тормош иптәшең Ришат, улың Рифат, ҡыҙың Диана, кейәүең Артур, ейәнең Айрат һәм ейәнсәрең Риана. Хөрмәтле Фәнүзә Хөрмәтулла ҡыҙы, юбилейығыҙ тик изге хәбәрҙәр, бай, яҡты көндәр генә алып килһен. Шатлыҡларың торған онотолоп, борсоуларың булған етерлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнак кына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер саулама. Ҡаушап ҡалған нурлы йөҙләреңә аҡ яулығың бигерәк килешә. Борсолма әле син, былай да матур, гади күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер саулама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, ҡыуаныслар күберәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшә әни шулай һаман да. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер саулама. Ничек итеп онытыйм я?